ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, sa oras na ito mga tugang alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang, Biyernes po ngunyan, petsa 10 sa bulan kan Pebrero 2023. Ini po ang Bareta alas 12 sa nakasundong tagapagbareta Mardila Daingiba. And outside dahil sa tendera kulang mga bareta sa lado lokal, OWA Bicol, padagos ang koordinasyon sa sendang sentral na opisina sa sitwasyon asin bilang ka mga Bicolanong FW na naapektaran kan linog sa Turkey asin Syria. Aumento sa suggested retail price kan dosing produkto kinumpirmar kan DTI Bicol. Sa lado nasyonal, Senate President Juan Miguel Zubiri piging kanyar ang Pilipinas sa Japan na punana ang pagtukaw sa pagkakaigwa ng Visiting Forces Agreement. Senador Alan Peter Cayetano ng apudan sa gobyerno na ipadagos asin pakusugon ang kampanya kontra droga. Sa ibang nasyon, batin lipot sa Turkey asin Syria nagiging dugang na pasakit sa mga survivors kan maiwasan na linog sa duwang nasyon. Sa lado ng Karawa to Sports, basketball jersey ni Kobe Bryant na ipabakal sa kantidad na $5.8 milyon sa sarong auction. Yan ang headline. Ngunyan sa detalles ko mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Nakikipag-coordinar na ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol sa sendang sentral na opisina para makumpirmar kung piraman ang gadang bilang ka mga Bicolanong Overseas Filipino Workers o OFW na napiktarang kan linog na nangyari sa Syria asin Turkey. Sinabi ni OWA Bicol Public Information Officer Villa Domitita na sa presente wala sindaning kapot na datos kung pirang mga Bicolano ang presente naon sa lugar, kung kaya padagos man ang koordinasyon ninda sa mga Filipino community para mas makagibo nin esparsos na matabangan ng mga FW na apektado kan sitwasyon. Katakod kaya ni nagtaon na sigurasyon si Domitita na tututukan ninda ang bagay na ni in kaso may mga Bicolanong OFW na nangangaipon tabang sa duwang nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Epektibo kang Pebrero 8, 2023 nagkaigwan ng paggiro sa presyo ang dosing produkto asin naglangkaw ang ng mga suggested retail price o SRP. Inang kinumpirmar ni Department of Trade and Industry Bicol Regional Director Rodrigo Aguilar kung saan naglangkaw nin 1.50 ang sardinas, 2.70 centimos sa o kaya 2.70 sa kondensada, 3.60 sa condensed milk, 3.25 sa powdered milk, 2 pesos sa Pinoy Tasty, 1.50 sa Pinoy Pandesal, 1.30 sa mga sabon panlaba, 2 pesos man ang dugang sa presyo kan corned beef, piso sa beef loaf, 1.36 sa meatloaf, 2 pesos sa patis, 1.40 sa toilet soap, asin nasa 21% man ang piglangkaw kan kandila. Ipinaluarag ni Aguilar na nasabing paglangkaw kan SRP, iyon 50% sana sa naging kagadan ka mga manufacturers. Bantang ang rason na maghiro sa presyo, iyo ang paglangkaw man kan raw materials na piggamit sa packaging, logistics asin transportation. Siniguro na Aguilar na ang DTI Bicol padagos man sa monitoring sa Bicol region tanganing masiguro ang nasusunod ang pigtala na presyo kanayan siya. Ang baretang ini hatod sa Indokan Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
Sa ibang baretang lokal, bilang parte kan long-term program asin panata sa kalikasan, ipagkapadagos kang barangay Buragwis, Legazpi City, ang sendang 3 o'clock habit o ang pagrilinig sa palibot ka na rong asin barangay, kada alas 3 din hapon. Sinabi ni Kapitana Amelita Barizo, katuyuhan kaining mahali ang mga basura na pwedeng magkausan ng mga helang, arog kan dengue, chikungunya asin iba pa. Sigong kay Barizo, nagiging katuwang niya ang maniba-ibang sektor kang barangay, kay banana ang mga persons with disability, business sectors, for-peace beneficiaries, mga parasira sin paraoma, mantang pigiinguwa man niya na mas mapa-inganyar pa ni mga aki na magtabang sa paglinigan sa indang lugar. Sinabi ni Barizo na responsibilidad asin obligasyon kang kada individual na pangatamanan ng kapalibutan kung kaya ang konseyo kang Buragwis asin mga residentes ang padagos man na pigigibo ang mga lakdang tanganing maprotiran asin makonserbar ang kapalibutan. Dahil Ang ng baretang ini. Tud sa Indukan. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Dahil na ngunya na hadit ang Philippine Red Cross Albay Chapter may kinaraman sa supply ng dugo kansendang blood bank dahil ang takumpara kang bulan ni Enero nasa critically low risk ang blood bag. Nagdadakol na ang supply kay ni asin ngunyan pinagkumpirmar ni PRC Albay Chapter Administrator Rospi Rivero kung saan naging epektibo ang magkasiblag na mobile blood donation activity sa mga munisipyo kang probinsya. Sigún kay Rivero, naglalaom siya na mamamantinir ang nasabing sitwasyon sa pagsasabing dakulang bagay asin importante ang pagkakaigwa ng bastanteng supply ng dugo tanganing mas dakol ang mga pasyente na nangangaipon ng dugo na matabangan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Sa ibong kamporotrong pagirumdom kan Legazpi City Veterinary Office sa mga paratyenda kang karne na ibitaran ang pagpabakal in hot meat. 6 kilos ning karne na dai nag-agi sa tamang proseso ang nakumpiskar kang Bantay Karne Task Force sa Barangay Bugtong, Legazpi City, Kasuapon. Ini ang kinumpirmar ni City Veterinary Officer Dr. Manny Estipona kung saan ang paratyenda kan hot meat sa nasabing barangay natawanan ng citation ticket dahil ta ini malinaw na bayulasyon sa Legazpi Meat Inspection Code na haloy ng pag-implementar sa syudad. Sinabi ni Estipona na ang grupo magkapadago sa pagkondukta ng inspeksyon sa mga barangay para mas masiguro na ang pagpapabakal ng mga karne nag-agi sa tamang proseso para ligtas manining ikonsumo kang publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Nagpunan Alba Electric Cooperative o Aleco sa sendang massive disconnection para sa mga member konsumidores na may presenting arrears o utang. Inang kinumpirmar ni Candy Brescia Apostol, tagapagtaram ka na sabing kooperatiba, kung saan ngunyan aldaw nasa 39 mga barangay sa siyudad kan Legazpi, ang nakatala na bisitaon kan disconnection team kan Aleco. Sinabi ni Apostol na tututukan ninda ang disconnection sa Legazpi Port District, nagapirang barangay sa northern as in southern part ng katuyuhan, iyon makanood ang mga konsumidores na magbayad kansi ng konsumo sa pinagtalahan na oras. Hinagad ni Apostol ang kooperasyon kamang albayano sa pagbayad kansi ng bills lalo na ta nagkaigwa ng pagbabago sa meter reading schedule kung sa impigdatawanin siyam na aldaw ang mga konsumidores para bayadan ang bills matapos ma-receive ini asin dugang na duwang aldaw bilang grace period. Naiidaw mo niya ang mga residentes kang barangay Kilikaw, Albay, an update kan may chance pang masugpon asin matrabaho ang tulay sa sendang barangay na minadugdong sa barangay Binitayan na sinibabang barangay kan parehong munisipyo. Sigon sa mga residentes, nagkapirang taon na nakalihis kan maraot ang tulay dahil sa uminaging bagyo asin paramentas na binugtakan ni Steel Bridge para mas daiman madipisilan ang mga residentes kan mga barangay sa pagbalyo sa sentro kan munisipyo. Binugtakan man ini ninduwang approach alagad sagod sa ngunyan dahil napupunan ang patrabaho kan mismong tulay. Sa pagipaguron kan DCGB News sa mga residentes digdi na adit sindang marhay dahil lantaan presenteng kamugtakan kan Steel Bridge an bako naman na safe sa mga mabalyo mantang ang tahaw na arigi o poste kan Steel Bridge an islanting o tagilid naman. Naglalaom ang mga residentes kan nasabing mga barangay na marireparo ini kang gobyerno dahil dakulang tabang ini sa pagpapadali kan transportasyon ka mga barangay harani sa Mayon unit pasisiring sa sentro kan lokalidad.
Habang na magpaluwas ng komento asin pahayag si Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo manungod sa nadiskubring tulay sa Upland Barangay, Kampulang, Albay. Sinabi ni Cabredo na bibisitaon niyang una ang nasabing tulay tanganing personal na mahiling ang sitwasyon digdi. Enot kayo na nadiskubre kan DCGB News kasuhapon sa nasabing munisipyo na ang mahiwas na salog hali sa buwi Camarines Sur sagod Barangay Agus, Pulang, Albay ang binugtakaan in Meta Bridge o Mega Bridge Project o tulay ng Pangulo kung saan minasugpon sa mga barangay kan Salvacion, Kampulanggi asin Barangay San Antonio kan Iriga City na ang katuyuhan yung magserbing shortcut ka mga motorista alagad de maninin mapakinabangan ka mga tao dahil ang tawaran in approach. Sabi pag-uron kan DCGB News sa residentes ka nasabing mga barangay hagad ninda ang magbugtak nin approach ang duwang purukan tulay tanganing padagos na magamit asin mapakinabangan ninda. Sa ngunyang blanco pa kung siya ning kargado sa patrabaho kan bigakar kulong 200 metros na tulay sa nasabing lugar. Gadaan ang 5 miyembro kan Communist Terrorist Group asin saruan lugadan sa nangyaring 20 minutos na balyuhan ng putok sa Barangay Guillaume, Kawayan, Masbate, Kasuhapon. Sa opisyal na report na pinaluwas kan 19th Infantry Spear, Philippine Army, nagkondukta ng security patrol ang 2nd Infantry Battalion kasunod kanaresibing impormasyon hali sa mga residentes na may aligadong presensya ni mga armadong grupo asin bigla na sa nasindang pinaputukan. Sigun sa 9th Infantry Division nakuha sa pinangyarihan kan insidente ang anob na haralangkaw na kalibre ng badil kaibanan na ang sarong AK-47, 5 na M16 rifle asin iba pang mga gamit kan terorista. Mientras na wala ni nairistong nalugadan o nagadaan sa mga otoridad bantang padagos ang pagsusog sa mga nakadulag na miyembro kan CTG. Katakod kan nairistong enkwentro sa riyon, nagdesisyon man ang Joint Task Force Bicolandia na tawan ng prioridad ang operasyon militar sa probinsya kan Sorsogon asin Masbate tanganing padagos ng maubos sa mga teroristang grupo sa nasabing mga probinsya. Bantang namumundo man si Major General Adonis Bahaw asin Commander kan 19th Infantry Spear Division kan Philippine Army asin Joint Task Force Bicolandia dahil sa dai pag konsiderar ka mga CTG sa pangapudang kang gobyerno na magsuko na asin pilion ang makaibanan ang sindang familia. Nagsanib personal Municipal Epidemiology Surveillance Unit kang Castilla Sorsogon asin Regional Epidemiology Surveillance kan Department of Health Bicol para mas na gumibo nin lakdang na maresolveran na nalangkaw na kaso ng diarrhea sa nasabing munisipyo. Sinabi na Alkalde Bong Mendoza na nagkaigwasinda ng pagtiripon kan nakaging aldaw manungod sa sitwasyon kan kaso kan mga barangay kan Mayon, Pandan, Poblasyon, Kumadkad asin Makalaya. Sigung kay Mendoza, tulos na nagkaigwanin water sampling ang DOH asin MESU sa barangay Mayon kung saan may saro ng nagadan asin 19 ang kaso kan nasabing helang. Nagpagiramdaman ng alkalde sa mga residentes na mas maging maingat sa pag-inom ng tubig, paghahanda ng pagkaon asin ang paggamit ng mga banyo na posibleng kontaminado na nagiging dahilan kan nasabing helang. Dugang pa ni Mendoza na magkapadagos ang monitoring nila sa nasabing sitwasyon tanganing mapugulan man ang pagdakol ka mga individual na nakaka-eksperyensya nin diarrhea. Primerong parte po yung kambareta niya to sa Bareta alas 12, mga bareta niya to sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lang kani. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, piging ganyan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang Pilipinas sa Japan na puunana ang pagtukar para sa pagkakaigo ng Visiting Forces Agreement o VFA kan duwang nasyon. Sinabi niya na magayon na pagkakataon na mapag-urunan ang pagkakaigwa kan Philippine-Japan VFA sa pag-uuro ni na Presidente Marcos Jr. at Japan Prime Minister Kishida Fumio. Nagtutubod si Zubiri na ang VFA ang mas mapakusog sa relasyon kan duwang nasyon. Pwede man na magamit ang kasunduan sa pagtaon ng solusyon sa epekto kan kalamidad at bako sa ng pang-seguridad. Nangapudan si Senador Alan Peter Cayetano sa gobyerno na ipagpadago sa sinpakusugon pa ang kampanya laban sa droga. Ang payagan opisyal kasunod bang kampaghilingan ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa Davao City. Inuyunan man ni Duterte ang sinabi ni Cayetano. Sigung kay Duterte, dapat mamatian kan mga pulis na nasa likod ninda ang gobyerno sa pagsabak sa mga operasyon kontra sa droga. Magirumduman na si Cayetano, running mate ni Duterte kan 2016 presidential election na sinaging opisyal kan Department of Foreign Affairs o DFA. Bako prioridad sa ngunyan ang pag-amyendar sa konstitusyon. Yan ang sinabi ni Senador Nancy Binay sa pagsasabi na dapat mag-focus sa mga isyu na direkta nakakaapektar sa pangural daw na buhay, arog kan presyo kan mga panginot na barakalon, mga problema sa agrikultura, tutukan man dapat ang health sector, asintawan ng atensyon ang mga isyu sa marginalized sector sa arog kan mga paraoma. Sinabi pa niya na nababanga ang nasyon sa isyu kan charter change o chatcha, alagad ang tunay na kaipuhan, iyo ang pagkasararo ng mga Pilipino para mapagandaan ang posibleng global recession. Dagdag bakan opisyal na dapat mapag-urunan man ni Maray ang mga prioridad asin dapat tawan nin atensyon. Kinwestiyon ka nagkapirang senador ang difícil na requisitos para magkubra kan sarong centenarian ang 100,000 pesos na cash gift susug sa Centenarians Act of 2016. Nakaabot sa impormasyon ni Senador Sherwin Gatchalian na pighagadan pa ng school record ang centenarian bago magkuha ng cash gift. Piglinaw man ni Miramel Laksa, Officer in Charge kan Program Management Bureau kan Department of Social Welfare and Development o DSWD na ang solamenteng rekisito sana iyon birth certificate o affidavit kan centenarian kung pinakamato ang aki kan ang beneficiaryo. Sinuportaran man ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. sa tao kan pagdangog kan Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development na may pasarang propestong lakdang na may kamautan na mindaran ang Centenarians Act of 2016.
Iparipaso ni Deputy Speaker asin TUCP Party List Representative Raymond Democrito Mendoza sa gobyerno ang polisiya kini sa deployment ban kan mga sa deployment kan mga overseas Filipino workers o OFWs kamautang kini na mapakusog ang pagtauning karaman sa mga OFWs kan sindang diretso asin kung sa insinda pwedeng magrani asin magsumbong sa oras na magsapar nin pang-aabuso. Tinawanin doon ni Mendoza na maging proactive asin accessible ang sa tuyang mga help desk sa diplomatic offices asin dapat asiripon ang presenteng sitwasyon ka mga OFW shelter. Pipa konsiderar man ni Rillo ang implementasyon kan deployment ban sa mga nasyon na day papig-ratipikaran ang International Labor Organization Convention number 189 o Domestic Workers Convention of 2011. Ang nasabing rekomendasyon sampang kan nostisya para kay Julie Biranara na karumalduman lagi na dangkan agian sa iyang amo sa Kuwait. May kinaraman digdi gusto man ni Mendoza na may sabay sa review ang bagong labor agreement kan Pilipinas sa nasyon kan Kuwait na nagbasura sa kafala system. Naipadeport na kan Department of Justice o DOJ ang duwa pang Japanese nationals na wanted sa nagkapirang serye ni harabasan sa Japan. Sa pahayag ni Bureau of Immigration of BI spokesperson Sandoval, alas 12:05 nin aga nakahali ang mga wanted na dayuhan na sina Tomonobu Saito asin Yuki Watanabe na pigsasabing alias Luffy. Kasabay kan mga ini ang nagkapirang tauhan kan Japanese police kung sa intulo sindang na ipatapok pabalik sa sindang nasyon matapos madismiss ang ginakampang na kaso sa Pasay Regional Trial Court kan Miyerkules. Magiramduman na enot naman na naipadeport kan DOJ kan Martes ang duwa pang Japanese fugitives na sina Kiyuto Imamura asin Toshiya Fujita. Bago na ipadeport, nakuha pa man kan Japanese police ang mga ebidensya kontra sa apat na wanted gikan sa immigration. Ibang klaseng pulisiya ni pinautob kan sarong hotel sa Cebu matapos na tawan kainin 5 aldaw na paid break-up leave an sa indang mga empleyado. Sigon sa CEO kan Cebu Century Plaza Hotel na si Ricardo Doblado, na naisip niya ini dahil mismong siya naka-eksperyensya kung paano maapektaran ang sa iyang trabaho dahil sa pagiging bigo niya sa pagkamuot kan Enero 2018. Pinunan niya ang 5 aldaw na bayad na leave para sa mga broken-hearted niyang empleyado kan Enero 2023. Aram niyang dai magiging productive sa trabaho ang mga empleyadong sharing ang sitwasyon. May relasyon ang Pinay domestic helper na si Julie Biranara sa 17 anyos na aki ikan amo sa Kuwait bago ini ginadaan asin sinulo sa disyerto kan Enero 2022. Ay kan Enero 22. Ini ang sinabi ni Attorney David Castillon kan Catalyst International Manpower Service sa Senate Committee on Migrant Workers kan Miyerkules, Pebrero 8. Sigong kay Castillon nakaresibisinan in report alis sa Foreign Recruitment Agency o FRA na si Ranara bados dahil sa relasyon kini sa aki kan sa iyang amo. Pigasabi pang nahiling naman indaan pigpost ni Ranara sa TikTok na kung maraot ang magpatol sa aki, I'm sorry. Dahil ang kini kanastigo ni na Senador Rafi Tulfo, Joel Villanueva, Francis Tolentino, asin Jingo Estrada na sabing abogado dahil posibleng dinoktor sa nakan FRA ang report manungod kay Ranara. Sinabi ni Tolentino na dahil dapat ratakan ang gadan na asin dapat na maigot man na mientras na maigot man na pinamutikan ni Overseas Workers Welfare Administration o OWA Chief Arnel Ignacio na bado si Ranara base sa official autopsy kan Kuwaiti government na sindang naresibi. Dahil sa sinapan na sermon, binawi ni Castillon ang sa iyang pahayag asin naghagad ni dispensa sa pamilya Ranara. Hinagad ni Senate President Juan Miguel Zubiri kay Justice Secretary Crispin Remulla asin Philippine National Police o PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. na tulos arestaron ang mga nakabados na minor de edad o nakabados din minor de edad. Paliwanag ni Zubiri na inisusog sa ley may kinaraman sa statutory rape. Tinawanin doon kan Senate President na dapat arestaron kan PNP asin kasuhan kan DOJ ang mga sexually predators na nakabados sa mga wala pang 16 anyos na edad dahil ini malinaw
malinaw na sarong krimen. Base sa Republic Act 11648 na ipinasar kan Marso kan nakaaging taon, initaas sa 16 anyos ang age of sexual consent o ang pagipagdurog sa wala pang 16 anyos at ang automatikong krimen na statutory rape apera kung ang nakipagdurog kapareho man na minor de edad. Ang bayag ni Subiri ginibo matapos ang sinabi kan Philippine Statistics Authority o PSA sa pagdangog kan Senado na nagitaas ang numero kan nabadusan na 10 hanggang 14 anyos kan mga mas matuas sa inda o adult. Tinawan man rin doon sa nasabing pagdangog ni Senador Risa Ontiveros, Chairman kan Senate Committee on Women and Family Relation, na dapat maging maigos ang pulisya asin mga otoridad asin National Bureau of Investigation NBI sa pagdakop sa mga nagbabayular sa anti-statutory law. Nakipag-uron si Philippine National Police o PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. kay International Criminal Police Organization o Interpol Secretary General Georgian Stock sa sidelines kan ika-24 Interpol Asian Regional Conference sa Abu Dhabi, United Arab Emirates o UAE. Sa pag-urong kan duwang opisyal, siniguro ni Azurin ang bilog na suporta kan PNP sa mga inisyatibo kan Interpol kontra sa international crimes. Natukar man ang paggamit nin biometrics sa pag-screen ka mga dayuhan na mabisita sa Pilipinas bilang kadagdagan na proteksyon sa national security. Kamabutan kining masiguro na ligtas ang Pilipinas sa mga turista asin ang sa iyang mga pag-iriba. Ipigiras man ni Azurin sa Interpol Security General na padagos sa pigapakosog kang PNP ang kapabilidad ka mga anti-cybercrime units bilang pangontra sa cybercrime asin human trafficking. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, naman sa Antakya, Turkey, lalong pinararom kan matinding lipot kan temperatura ang pasakit sa mga survivors kan maiwasan na linog sa Turkey as in Syria na guminadanan nin sobra 21,000 na katawo. Padagos na nagkikipagumbasan sa oras sa mga rescuers para isalbar anday mabilang na mga tao na nakulong sa irarom ka mga nagaba na mga edifisyo. Sinabi pa ng death toll sa 7.8 magnitude na linog, piglalaong na mas lalo pang madakula ang numero dahil luminampas na ang rescue effort sa 72 oras na marka ka mga disaster experts na makapagsalbar pa ng buhay. Inako man ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan ang ng pagkukulang matapos na oranon ng batikos ang pagresponde kan sa iyang gobyerno sa pinakang deadliest na linog ngunyan na century. Sa lado ni Karawato Sports, naipabakal sa kantidad na $5.8 million sa sarong auction ang basketball jersey kan nagada na si Kobe Bryant. Sigon sa Sotheby's auction, na ang jersey sulog kan Los Angeles Lakers star kan 2007 hanggang 2008 NBA kung saan tinanghal siya bilang Most Valuable Player of MVP. Inisa na ang taon kung saan niya nakuha ang award. Isinulog ni Bryant ang jersey kan 25 kawat sa 2007-2008. Naigwa siyang average na 28.3 points, 6.3 rebounds, as in 5.4 na assist na dinara ang team sa kampyonato. Iniman ang ikaduwang pinakang importanteng basketball jersey na naipabakal sa auction. Magirunduman na enot nang naipabakal ang 2013 Game 7 NBA Finals na jersey ni LeBron James sa kantidad na $3.7 million. Breakthrough! Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, sarong robot ang naimbento ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya na maging sarong portable charger kan mga personang nagpapasiring sa bulan. Hinapo dining Mobile Power Rover o MPR-1, sarong imbensyon kang Canadian firm. Ang Mobile Power Rover o MPR-1 pwedeng takudanin manlaylay na gamit in kaso kay puha na i-recharge asin minagana sa pagisana kan sarong solar power panel. Istorya na iba! Sa satuyang espesyal na istorya, kinumpirman kan Guinness World Records na sarong lola sa Espanya ang pinakanggurang na tao sa bilog na kinaban sa edad ng 115. Si Lola Maria Brañas Morera kan Catalonia, Spain, ang presenting may kapot kan titulong oldest person living sa edad ng 115 taon asin 321 aldaw.
nakuha ni Morera ang titulo matapos na magadaan ang dating may kapot kini na si Lucille Randon alias Sister Andre sa edad na 118. Si Morera ang ipinangaki kan Marso 4, 1907 sa San Francisco asin sa kunya naka-star sa residensya Santa Maria del Tura Nursing Home asin nasa marhay na kamugtakan sa iyang salud. Sa edad na 115 may sarili siyang Twitter account asin nakakapag-post pa siya ni mga tweets sa tabang sa iyang mga aki. Sigon sa sarong tweet ni Morera, nagabot siya sa edad na 115 dahil marhay ang pagkikitungo niya sa pamilya asin barkada, pagiging positibo sa buhay asin pag-iwas sa mga toxic na tao. Pebrero 10 kan taon 1893 kan mamundag si Benigno Ramos. Si Ramos nagpuon kan Sakdal Movement, sarang grupo na inapod na kan mga sakadalista kung saan magpautob kan sa indang advokasya may kinaramo sa katalingkasan ng Pilipinas hali sa pagsakop ka mga Kastila asin reforma. Naman nagsiramo sa Bulacan. Mga tugang niya na po ang kabilugang sa tuyang alas 12 mga bareta at po nagsin kinalap sa DCGB Newsbase. Sa pangaran ka nagsurat ka mga bareta Jenny Matthew Villaran, si naman si Angel Mostaza, kasabay taman sa pagsurat kan mga segments na to, sina Paul Hapin, sin Hana May Ocampo, mga interns kan Bicol University. Sa lado teknikal, kasabay niya to, mga tugang si June Napolis. Diyan sa DCGB Social Media Department, kasabay niya to si Tricia Marilitana, asin si Richard Astor. Kami man po ang sedo, ako po ang sedong naging tagapagbareta. Mardila Daingiba. Thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 2.